Muthelo de ho jo, sokhorot. Oh, lasi don atum, non sokhorot damji aphan non si dambom la. Apu henlo tovar abangke. Oh, labangke Tharve arong lo. Mana pulo dang labangke noktek lo, non si dam la, dam la. Pini first lo sokhorot damji. Yo, lake Plingplam arong lo dei. Yo, pu anta hidi side de lo. Pu anta dopik lo, dang thepik yo. Yo, labangke nelitum arong lo. Yo. Later. Sokhorot damji aphan jo. Lapulo damji. Ake kove. Thengnu. Jo, lake bari lo. Lapu abang hidi lo dei. Non kedamji ke last shooting lo. Pini si kecheng si lang sokhorot damji, non si kedam lok lang jo. Lapu ho tovar ke. Oh, lapulo dei kedamji. Jo, lake kove arong side de lo, adap prang ke ba. Dei jo. Oh, lasi don atum, pini abangke adap prang ho, hidi ke bang, sok kerotji pu ajat lo, adap prang si kevang pu ajat lo. Non abangke ahidi arai anlo nangkele, lasi pini kecheng si lo sok kerotji, lasi non malom ilitum kachetong longle arji ding klui ason lo, lasi pini ingko puthot chetong thu long apot kadokave aphan sitame kardom pipajirlo dei, kardom adap prang kardom ho. Si non ke ne methang hidi sok cherotji pusi kevang lo adap prang, hidi abangke lapu ho, lasi kadokave sitame hedi. Ne channel aphan hedi subscribe kre lang atum aphan an sitame subscribe ji aphan si choningri lo dei ho. Lasi non si dambom lang jo, dopik lake noktek lo ho. Lasi kecheng meng jo lang suno. Lake mendu lo dei, amendu ta kerak lo jo, ne mendu lo la, keke marji dengpik lo, ningkan kethom ni dolo, lapu ke ne methang hidi lo dei jo, arni dokok ma klang rim lo dei, lake. Labangke ne methang hidi lo, lapen pu pen, lapen, ingko lapu an hedi, labangke ne methang hidi lo, lalo. Oi, komaring, phale ke-ong, era adim ke. Non abangke hidi ajo si dolo, kadokave aphan sitame ne sok kerot hedi nanglangdun thuno, lasi non abangke kerotpo, adora non si kiri lok lang hedi jo. Lahai ta men ke men lo sitame kerot tang hedi, kedang tang lason along si kiri dam jalo. Lahenlo jo. Kerot tang sok ke, akedom chinine lam lo. Asok ikir khoi ma hedi. Ake bara lo dei, nangtum chini ma chini ma, amu kethe he. La kachinir pi he. Lason asok lo lake. Labang ke kerot tang lo jo, anar do hedi, theklong lo bo lake. Lahenlo si. Pini ke kecheng si lo, sok kerot. Cheng arni lo pini ke. Lasi nanglangdun thuno, neli sok rotpo pini ke dei. Lalo. Jo. Lake kerot tang lo, lahai ke muthelo dei ho. Jo, jo, jo. Lake muthelo dei ho, jo. Sok kerot pulo lake. Kerot tang hedi aphrangsi pulo. Nangke, memang kelang po chuna. Oh, lasi don atum, non abangke hedi, ne sok kerotpo, lahenlo kerotji adim ke. Lasi nanglangdun dei ho. Nanglangdun ding ho, ne sok kerotpo lahenlo. Lahelo de yo kerot jo. Lang lahelo. Ke non kerok solo lake ho. Langding yo lapu anta kerot nangji angselo don atum pini selet piklo anta kevang selet onglo jo. Lake ho. O lasi de video content nang langmesen ma langmedang ma comments along pachini tha. Lahenlo lasi. Next asin along le chetong sunang lasi pini anke lahenlo. Dei kardom. Bye. The next day.